Umræða vantraust á ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar stendur yfir á Alþingi. Nær útilokað að tillagan sem Flokkur fólksins og Pírata lögðu fram verði samþykkt. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings greiðir atkvæði um meira en 60 milljarða dala hernaðarlegan stuðning við Úkraínu helgina eftir mánaðarlöng átök. Leiðtogar Evrópusambandsríkjanna fjalla einnig stöðun í Úkraínu á fundi sem hófst undir kvöld. Ísraelsher drepur eða særir 70 börn á dag með árásum á Gaza samkvæmt Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna. Ísraelar eru enn gagnrýndir fyrir að hindra flutning á neyðarvistum. Neyðarviðbragð við slysum er brothætt í Skaftafellssýslum og ekki í samræmi við mikinn fjölda ferðamanna. Viðbragðsaðilar viðruðu áhyggjur sínar og kröfðust úrbóta á málþingi á Hornafirði í dag. Helsingi sem flaugt frá Íslandi til Bretlandseyja var aðeins 7 klukkustundir á leiðinni, enda meðalhraðin vel yfir 100 km. 20 gæsir bera á sér GPS-sendi og tínast nú óðum til landsins. Komið sæl. Umræður standa nú yfir á Alþingjum, vantraust á ríkisstjórnina og að boða skuli til kosninga í haust. Inga Sæland formaður Flokks fólksins er flutningsmaður tillögunnar og með henni eru aðrir þingmenn úr Flokki fólksins og þingflokkur Pírata. Höskuldur Kári Skram fréttamaður hefur fylgst með umræðuna á Alþingi núna í dag. Já, Höskuldur, það er nú afar ólíklegt að þessi tillaga verði samþykkt ekki satt. Jú, það eru allar líkur á því að þessi tillaga verði felld. Ríkisstjórnin er með myndarlegan meirihluta hér á Alþingi, 38 þingmenn gegn 25 og svo eru þessir stjórnarflokkar nýbúnir að samþykja áframhaldandi stjórnarsamstarf, þannig að það eru allar líkur á því að þessi tillaga verði felld. En Höskuldur Kári, hvenær búist við að atkvæðagreiðslan sjálf fari fram? Það gæti tafist, það eru enn eitthvað 8 þingmenn á mælendaskrá síðast þegar ég athugaði og það liggur ekkit fyrir neitt samkomulag ræðutíma og þess vegna ekkit ólíklegt að þessar umræður taki einhverja klukkustundir í viðbót, mögulega fram á nótt en ég tel það nú vera ólíkleg niðurstaða og en áður en við höldum áfram þá skulum við heyra brot úr ræðu Ingu Sæland þegar hún mælti fyrir málinu fyrir í dag. Tillagan er lögð fram fyrir hönd allra þeirra sem gefist hafa upp á ríkisstjórnarsamstarfi Sjálfstæðisflokks, Framsóknarflokks og Vinstri hreyfingarinnar græns framboðs. Við erum að færa ríkisstjórninni skýr skilaboð þjóðarinnar að henni sé ekki lengur treystandi. Skoðanakannanir undanfarinna missera taka af allan vafa og sýna svo ekki verða móti mælt að ríkisstjórnin nýtur einungis stuðnings þriðjungs þjóðarinnar. Steinsofandi og aðgerðalaust hefur þessi ríkisstjórn siglt þjóðarskútunni fram af hengiflugi efnahagslegs óstöðuleika. Í stað þess að reisa varnir heimilin gegn verðbólgu og vaxtaokri þá aðhafist ríkisstjórnin lítið sem ekki neitt. Stýrivaxtahækkanir Seðlabankans hafa nú gengið á þjóðinni nánast dauðri. Hér er meira og minna allt bótt frosið, enda var það jú víst markmiðið með öllu saman. Já, þetta var Inga Sæland formaður Flokks fólksins þegar hún mælti fyrir tillögunni fyrir í dag, en hjá mér er Bjarni Benediktsson forsætisráðherra. Já, þessi tillaga, hvernig snertir hún þig? Jú, við lítum á þetta í raun og veru bara sem pólitíska umræðu þegar að framsögum að segir að tillagan verði ekki samþykkt og þá liggur ég uppi að það er svona verið að kalla á athygli og mér finnst bara verst að við séum að nota tíma þingsins í þetta. Það liggur fyrir að það er þingmeirihluti á baki þessari stjórn og mörg mál brýn sem að þingið þarf að fjallum og við þurfum að ljúka á þessum dögum sem eru eftir að þessu þingi. Þetta eru fjölbreytt mál, þau eru frá mörgum ráðherrum og við ætlum okkur að klára þau. Þetta er ekki beinleins óskabyrjun fyrir þig í embætti forsætisráðherra. Það er annars vegar vantrauststillaga og svo undirskriftalisti þar sem yfir 40.000 manns hafa skrifað undir. Já, við vitum svo sem alveg að landinu verður ekki stjórna með undirskriftalistum og skoðanakönnunum. Einu sinni var þjóðaratkvæðagreiðsla með 98% á móti ríkisstjórninni en hún hélt áfram, samt sem áður. Þannig að við erum bara með sterkan meirihluta og það er nóg eftir að kjörtímabilinu. Við viljum bara vinna þessi verkefni fyrir þjóðina og vonumst til þess að geta átt betri
stundir hér með stjórnarandstöðunni heldur en kannski þessi tillaga gefi tilefni til að ætla. En hún verður afgreitt hér og svo halda þingstörf bara áfram. Þannig að þú er full að trúa því að þessi tillaga verið felld? Já, já, ég veit að hún verður felld. En það hefur verið talað að þetta ríkisstjórnarsamstarf sé brota. Það hafa verið allmörg átakamál milli ríkisstjórnarflokkana. Er ekki eðlilegt að stjórnarandstaðan láti reyna á þann ágreining? Jú, þau hafa allan rétt á því. En það ekkert einfalt að mynda þriggja flokka stjórn og menn eigi ekki að kvart undan því að þurfa að gera málamiðlanir. Og það ákveðið lýðskrum að halda því fram að einhver ein skoðun eigi að trompa allt annað og sá sem að sé tilbúin til þess að gera málamiðlanir í þágu stjórnarsamstarfs. Hann sé búin að selja öll sín prinsipmál. Þetta ekkert svona. Við erum að framkvæma lýðræði á grundvelli kosninga sem fólki í landinu tók þátt í og við erum sterk stjórn sem fekk endurnýjað umboð í síðustu kosningum. Það eru erfið verkefni uppi, það eru málefni Grindvíkinga og við erum með hér málefni á þessu þingi sem að varða allt frá fjármálaáætlun yfir í málefni öryrkja og hælisleitendamál og lögregluna og fiskeldið og svo framvegis. Þetta eru mál sem við verðum að taka á dagskrá umfram það að spjalla stjórnmálaástandi eins og við verið að gera hérna undir þessari tillögu. Einmitt, takk fyrir þetta Bjarni og umræðarnar eru enn í gangi og eins og ég sagði áðan munar væntanlega standa yfir í einhverja klukkutíma viðbót og við munum sannlega fylgjast með þessu áfram hérna frá Alþingi á vefnum okkar og síðar í tíu fréttum í kvöld, Jóhanna. Takk fyrir þetta Höskuldur Kári Skram á Alþingi og við ætlum þá að fara til útlanda. Mánaðalöng bið eftir áframhaldandi stuðningi Bandaríkjamanna við Úkraínu gæti verið á enda eftir að repúblikanar í fulltrúadeild Bandaríkjaþings birtu í dag frumvarp stuðning upp á 61 milljarð bandaríkjadala til stjórnvalda í Kýf. Í tillögunni felst einnig 26 milljarða dala stuðningur í Ísrael og 8 milljarðar fyrir Taiwan. Mike Johnson, forseti fulltrúadeildarinnar, segir að tillagan verði borin undir atkvæði á laugardaginn, mögulega í andstöðu við hópi repúblikana sem hafa verið ósáttir við þessi áform. Staðan í Úkraínu einnig rædd á leiðtogafundi Evrópusambandsins sem hófst í Brussel í kvöld. Björn Malmquist, fréttamaður, hefur fylgst með þessum fundi. Ja, Björn, þessum fréttum vestanhafs hefur væntanlega verið veltekið í Brussel. Já, það bárust það leiti sem að leiðtogarnir voru að koma hér á fundinni í Brussel. Við vitum ekki, auðvitað ekki fyrir en á laugardaginn eða jafnvel á sunnudagsmorgun hvernig þessi atkvæðagreiðsla í fulltrúadeild Bandaríkjaþings fer, en við vitum hins vegar að það víðtækur stuðningur við þessa tillögu í báðum deildum þingsins, þar að segja fulltrúadeildinni og öldungadeildinni. Það reyndar hávær andstaða meðal lítils hóps repúblikana. Nú, leiðtogarnir ESB-ríkjanna komu hingað í eftirmiddaginn einn af öðrum og þeirra fundur hófst kvöldmataleitið og stendur fram á kvöld og jafnvel fram á nótt. Það margt að ræða á þessum fundi. Úkraína að sjálfsögðu ofarlega á dagskránni eins og alltaf undanfarin misseri. Við skulum byrja því að heyra hvað leiðtogar Þýskalands og Litáen höfðu að segja stöðuna í Úkraínu. Regrettably, since our last meeting of FOCO, the geopolitical situation has not improved. On the contrary, it has deteriorated. And we have two hotspots on the geopolitical landscape right now. We have the hotspot in the Middle East and we have the hotspot in Ukraine. I'm concerned that we are losing the focus on Ukraine. Der russische Angriffskrieg wird mit großer Brutalität unverändert vorgetragen und wir wissen, dass wir mehr tun müssen, als wir bisher machen, die Ukraine zu unterstützen. Das gilt insbesondere für all die Möglichkeiten, die zur Luftverteidigung erforderlich sind. Deutschland, das ja schon zwei Patriot-Systeme geliefert hat, hat entschieden, noch ein weiteres zu liefern. Das ist unmittelbar nützlich für die Ukraine, aber wir wollen auch andere ermutigen, das Gleiche zu tun und selber zu schauen, was noch für Möglichkeiten existieren in den eigenen Beständen, die Möglichkeiten der Ukraine, sich zu verteidigen, zu verbessern. Já, skýr skilaboð þarna frá Olafi Scholz, Þýskalandskanslara, sem að hvatti önnur ríki innan ESB að gera eins og Þjóðverjar hafa gert og gerðu síðasta laugardag að setja þriðja Patriot-kerfið til Úkraínu. Þjóðverjar hafa verið treyjir til að senda árásarvopn til Úkraínu en viljur til að senda varnarvopn. Björn Malmquist í Brussel, hvað með viðbrögðu leiðtogana árás Írana og Ísraelum síðustu helgi og ástandið á Gaza?
Já, það verður að sjálfsögðu rætt hér í kvöld á fundi leiðtoganna og mögulega sérst, áfram á morgun. Það stuðningur meðal hóps ríkja innan ESB, til dæmis Þýskalands, Frakklands og annara ríkja við að herða þvingunaraðgerðir gegn Íranum eftir árásana helgina. Þetta reyndar líka rætt á fundi í utanríkisráðherra G7 ríkjana sem að nú stendur yfir á Ítalíu. Það verður líka á þessum fundi skorað á Ísraela að halda aftur af sér hvað varðar gegn árásir á Íran að ríkja á svæðinu sem sagt lækki spennustigið og leiðtogarnir munu held ég að sem sagt áfram kalla eftir ja pásu mannúðarpásu á Gaza og svona ástandi sem að geti leitt til viðvarandi sem sagt vopnahlés þessi fundur mun standa fram eftir kvöldi hér í Brussel og jafnvel fram á nótt á morgun á svo ræða efnahagsmál hjá ESB og kynna nýja skýrslu málefni og stöðu og framtíð innri markaðsins sem að við Íslendingar erum að sjálfsögðu hluti af Takk fyrir þetta Björn Malmquist þú fylgist æst með vel með þessu öllu saman Og við snúum okkur þá að öðru. Ísraels her drepur eða særir barn á Gaza að meðaltali á 10 mínútna fresti samkvæmt UNICEF. Ísraelar eru gagnrýndir fyrir að efna ekki loforð að hleypa meiri neyðargögnum þangað. Ísraelar hafa hindrað flutning á mat og öðrum nauðsynjum til Gaza síðustu mánuði og stór hluti íbúa sveltur. Eftir að Ísraels her drap nokkra hjálparstarfsmenn 1. apríl Jókst alþjóðlegur þrýstingur á stjórnvöld sem sögðust ætla að opna fleiri leiðir inn á Gaza. Samkvæmt hjálparsamtökum hafa Ísraelar aðeins efnta loforða sáralitlu leiti. Talsmaður mannréttindaskrifstofu Sameinuðu þjóðanna gagnrýnir þetta sem og að Ísraelar hafi ekki dregið úr árásum. 1,7 milljónir sé á vergangi undir stöðugri ógn. In the past week alone, fighting has intensified in Middle Gaza, leading to the displacement of some 10,000 people from in and around a Nuzairat camp and near Wadi Gaza. Sjö börn voru meðal þeirra 13 sem Ísraelsher drap við flóttamannabúðir á miðhluta Gaza í gær. Ísraelsher hefur drepið 33.899 manns hið minnsta frá 7. október og sært 76.664 samkvæmt heilbrigðis yfirvöldum þar. Annar hver íbúi Gaza á barnsaldri og segir talsmaður UNICEF að lífið þeirra verði aldrei samt. The total number of injured children in this conflict is quite difficult to gather, but the most recent data from the Palestinian Ministry of Health documents more than 12,000 children, which is about 70 children a day, injured in Gaza since the current conflict began. And with one child killed or injured every 10 minutes, above anything else we need a ceasefire. Bæjarstjórn Grindavíkur hefur ákveðið ekkert skólastarf verði í Grindavík næsta skólaár. Safnskólar fyrir leik- og grunnskólabörn verða lagðir af og börnum verði gert að sækja skóla sem næst sínu heimili. Þá unnið að því að tryggja leikskólavist barna frá Grindavík í samkomulagi við önnur sveitarfélög. Í tilkynningu frá Grindavíkurbæ segir að ákvörðunin sé tekin til að eyða eins mikill óvissu og hægt svo Grindvíkingar geti skipulagt og tekið viðeigandi ákvarðanir fyrir sig og sínar fjölskyldur. Bærinn stefnir að því að uppfylla fræðsluskyldu sína með samningum við önnur sveitarfélög og greiða fyrir þjónustu þeirra við leik- og grunnskólabörn. Rúmur fjórðungur leik- og grunnskólakennara sér ekki fyrir sér að vera í sama starfi eftir 5 ár, samkvæmt niðurstöðum viðhorfskönnunar Kennarasambands Íslands. Flóknir nemendahópar og börn sem ekki hafa íslensku að móðurmáli auka álagið á kennara. 12.500 manns eiga aðelda kennarasambandinu, eitt aðelda félagin félag grunnskólakennara og formaðurinn segir að margt hafi breyst á skömmum tíma og hefur áhyggjur af þróuninni. Álagið kannski stór áhrifaþáttur í þessu að fólk bara sér sig ekki starfi. Hvers vegna heldurðu að það sé? Það bara svo margt sem hefur breyst einhvern veginn og bara kennararnir að upplifa þetta mikla álag, flóknar nefndahópar, við erum með grunnskóla fyrir alla, við erum með risastóran hópa erlendur nefndum og úrræðin svolítið skortir. Íris Atladóttir hefur kennt í tæpan aldarfjórðung. Hún skilur vel að margir hugsi sér að skipta starf. Launin okkar halda ekki í við sambarlega stéttir á almennu markaði. Einnig eru starfsaðstæður okkar alveg ömurlegar. Hópastærður eru miklar, það eru miklar breytingar á nemendum. Bara nemenda flóran, það eru allt öðruvísi heldur bara fyrir 20 árum. Þannig að já, ég skil það mjög vel að fólk sjá þess ekki í starfi.
Formaður félags grunnskólakennara hefur áhyggjur af slakri nýliðunni kennarastéttinni. Þrátt fyrir að víða sé auglýst eftir kennurum virðist áhugin ekki mikill. Svona það sem ég heyri utan að mér er að það er ekkert allt og margir kannski að sækja um. Það vantar fólk til starfa og vantar fólk inn í stéttina og það er bara eitthvað sem við þurfum virkilega að horfast í augu við. Breyting á samsetningu nemendahópa kallar á fleira fagfólk í skólastofurnar, svo sem þroskaþjálfa, iðjuþjálfa og jafnvel túlka. Það er bara mjög þungu baggi, leggst mismunandi á skóla og sveitarfélög. Við þekkjum dæmi skóla þar sem alltaf 90% nemenda eru með annað móðumál en íslensku og það segir sig náttúrulega sjálft að þetta kallar á alltaf nálgun í kennslunni. Og það skortir algjörlega námsefni fyrir þennan hóp. Ef þú mættir ráða, hverju myndir breyta strax? Hópastærðum. Við erum með allt og marga nemendur og við þurfum að fækka nemendur minni stofi á grunnskólakennurum. Því að þetta er bara mikið. Neyðarviðbragð hvílir á herðum örfara heilbrigðisstarfsmanna á stórum hluta af þjóðvegi eitt Skaftafellssýslur. Heimamenn gagnrýna að ekki sé gert ráð fyrir ferðamönnum sem eru oftast fleiri en íbúarnir. Fulltrúar viðbragðsaðila hittust á Hótel Vatnajökli á Hornafirði í dag og ræddu áhyggjur af neyðarviðbragði. Skaftafellssýslur liggja yfir 300 km af þjóðvegi 1 og veginn fer gríðarlegur fjöldi ferðamanna. Heilbrigðisþjónusta og viðbragðsslysum er ekki í samræmi við þennan fjölda. Það eru 40% fleiri sem gista hjá okkur á hótelum og gistiheimilum 300 daga ári heldur en allir íbúar sveitafélagsins og reiknireglu neyðarviðbragðs og heilbrigðisgæslu sem að miðast við íbúafjölda er einfaldlega bara bógin og ekki rétt og það þarf að laga. Auðbjörg er bæði ljósmóðir og hjúkrunarfræðingur á Kirkjubæjarklaustri og reyndar sjúkraflutningamaður líka. Hún segir mikið lagt á fáa einstaklinga á víðfeðmusvæði þar sem er mörg alvarleg slys af orðið. Rof geti myndast í viðbragði þegar aðeins einn sjúkrabíll er til taks og getur þurft í langt útkall. Efla þurfi heilbrigðisþjónustu og þar með viðbragð við slysum. Þó að komið sérhæð aðstoð, þyrlur eða mannskapur, að þá skiptir alltaf sköpum að nýta þá mannskap sem er, hann bregst við. Við verðum að geta treyst á það. Hér er fjöldi ferðamanna og víðfengt, langa vegaleitir. Við hefum þurft að virkja nærsamfélagi og við verðum að geta treyst á að nærsamfélagi kunni til verka eða geti beitt fyrstu hjálp á meðan viðbragð er að berast á staðinn. Gjarnan séu björgunarsveitamenn sem oft eru bændur fyrstir á vettvang slysa en víða annars staðar séu lögreglan fyrst á staðinn. Fram kom að önnur opinber þjónusta væri ekki í takt við fjölda ferðamanna. Þeir færu af stað snemma dags og því þyrst að moka og hálkuverja vegina fyrra á morgnana. Heilbrigðisstarfsfólk hefur líka lent í slysum í þungri umferðinni. Ein þeirra er Elín Læknir. Já, við erum sjálfsagt að fara af stað í hraðakstri í slysin sem hafa oft verið út af ástandi vega og þá gjarnan út af hálku eða jafnvel snjó á vegum. Og það sem að við erum á þannig svæði að þá er snjómokstur í hátta þannig að þeir fara stað eftir klukkan 8 og jafnvel eftir klukkan 9 en þá eru ferðamennin löngufarnir að stað. Gæsir hópast nú til landsins, sumar eru merktar með GPS-sendi og leið að þær komast í símasamband á Íslandi er eftir að lesa allt ferðalag þeirra frá vetrarstöðvunum á Bretlandseyjum. Sjóvarsmenn þurftu ekki að fara langt í dag til að finna fyrstu grágæsinnar. Þar voru nú bara rétt hjá Kringljunni að hámi í sig gras. Hins vegar, í húsinu hérna fyrir aftan mig, þar er verkís og þar vita menn sitt hvað ferðalag grágæsa. Frá Íslandi til Bretlandseyja er 900 kílómetrar, stystu leið. Helsingi einn á besta mælda tíman á þeirri leið. Hann var 7 tíma á leiðinni. Það var í háaður norðan afsko. Þessi lesti fór vel yfir 100 km hraða klukkustund sko. 20 gæsir bera á sér GPS sendi. 8 eru komnandi landsins. Ein er hugsanlega dauð eða utan þjónustusvæðis. Mælitækin sem fest eru á gæsirnar eru ekki fyrirferðamikil. Sólar raflaugur sjá á morgunna. Arnór segir að fuglarni fljúi í nokkur 100 metra hæð en álftir hafi mælst í miklu meiri hæð, tæpum 30.000 fetum. Þær vöktu athygli á Írlandi. Og sendar herstóttur á móti að maður sá einhvern punkt sem maður vissi ég hvað var. Þetta er nú margar síðan, þá komið ljósettum alltaf grúpa sko. Sumar gæsir fljúi á nokkuð beint, aðrar ber af leið. Þarna eru það greinilega komnir í vandra og geða sem grein fyrir, það eru farnar að drifta sko suður á búinn. Þannig þá greinilega stoppa þær og átta sig. En heim, að ratta þær. Þessi hérna er merkið sko, hún, sem við gerum oft, hún kemur hérna.
reynir að fara við jökul og snýr við, örugglega verið á kvast eitthvað slis og fer svo hérna sem leiði liggur þangað sem hún er heima. Baldin, hvað ætlið þið að bjóða upp á kastlösi kvöldsins? Já, við ætlum að ræða nánar flóttan úr kennarastéttinni. Formaður kennarasambandsins og trúnaðamaður kennara í Rimaskóla koma til okkar og við ætlum að reyna að greina hvers vegna margir kennara sjá ekki framtíð í starfinu. Við verðum þó ekki bara á neikvæða nótum því við heimsækjum líka menntabúðir þar sem við kynnumst í hvernig nýjasta tækni nýtist í skapandi skólastarfi. Og svo fáum við að vita hvers vegna flestar stórar framkvæmdir fara fram úr áætlun. Það kemur ljós að skýringin er frekar einföld. Við býðum spennt, Baldin, að heyra hver hún er. Takk fyrir þetta, Baldin Þór Bergsson, við ætlum eins vera lítið núna til veðurs. Hæglætis veður á morgun, sumstaðar dálítil úrkoma en yfirleitt þurrt suðvestan til, hiti verið svipaður áfram en heldur kólnandi fyrir norðan til morguns. En það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fyrir nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Valur vinnur bestu deild kvenna í fótbolta ef marka má spá fyrirliða þjálfara og forráðamanna deildarinnar. Leikmenn telja að deildin verði mun jafnari nú en oft áður. Í dag eru 100 dagar í að Ólympíuleikarnir hefjist í París. Ólympíu eldurinn var tendraður í gær. Og LeBron James verður í bandaríska körfuboltalandsliðinu á leikunum í París. Bandaríska liðið stefnir á sín 50 gullverðlaun á Ólympíuleikunum í Röð. Og þá ætlum við upp helstu atriði fréttatímans. Umræðum vantraust á ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar stendur yfir á Alþingi en eru 7 þingmenn á mælendaskrá. Það er útilokað er að tillagan sem Flokkur fólksins og Píratar lögðu fram verði samþykkt. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings greiðir atkvæði meira en 60 milljarða dala hernaðarlega stuðning við Úkraínu helgina eftir mánaðarlöng átök. Leiðtogar Evrópusambandsríkjanna fjalla einnig stöðuna í Úkraínu á fundi sem hófst nú undir kvöld. Ísraels her drepur eða særir 70 börn á dag með árásum á Gaza samkvæmt Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna. Ísraelar eru enn gagnrýndir fyrir að hindra flutning á neyðarvistum. Neyðarviðbragð við slysum er brothætt í Skaftafellssýslum og ekki í samræmi við mikinn fjölda ferðamanna. Viðbragðsaðilar viðruðu áhyggjur sínar og kröfðust úrbóta á málþingi á Hornafirði í dag. Helsingi sem flaug frá Íslandi til Bretlandseyja var aðeins 7 klukkustundir á leiðinni en að meðalhraðin vel yfir 100 km. 20 gæsir ber á sér GPS-sendi og tínast nú óðum til landsins. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komna íþróttum veðri og svo það Kastljós. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Þegar nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við á fréttastofinni ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl. Ár